Волгоградӕй нывгӕнӕг Дзӕуджыхъӕуы байгом кодта равдыст «Тверь», зӕгъгӕ. Курдиатджын нывгӕнӕг йӕ куыстыты равдыста, Сталинграды бынмӕ чи хӕцыд, уыцы хъӕбатырты, сӕ уды фидардзинад ӕмӕ ӕгӕрон тых. Владислав Коваль у Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг, райгуырдис Цӕгат Ирыстоны. 1905 азы ацыд Волгоградмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ иу хатт дӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕйы нӕ уыд. Ацы равдыст нывгӕнӕг снысан кодта Сталинграды хӕстӕн. Равӕрдта дзы 32 куысты. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн сӕм сӕ бон бакӕсын у дӕсӕм маймӕ. Приехал с тем, чтобы показать моему любимому Фӕндзай цыппӕрӕм азы ацыдтӕн Орджоникидзе. 64 азы ам нӕ уыдтӕн ӕмӕ ӕрцыдтӕн, цӕмӕй мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн равдисон ацы нывтӕ. Ам арвыстон мӕ сабибонтӕ ӕмӕ мын уымӕн тынг адджын у. Ме сфӕлдыстад фенынмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн стыр бузныг. Уыдтӕн йӕ кусӕн бынаты ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты йӕ нывтӕ. Ӕмӕ афтӕ баныхас кодтам, ӕмӕ хорз уыдаид ӕмӕ кӕм райгуырдтӕ, цы горӕты, цы республикӕйы, цы ацы нывтӕ дӕр куы фениккой. Хуыцауыл ӕууӕнк лӕг у ӕмӕ уыцы тематикӕ чи у, уый йӕ нывты алы нывы дӕр уыцы тематикӕ цӕуы.